Latihan jadi wasit taekwondo sebelum kejuaraan. Thank you.